Bangla ampe suko mananti Padang tujuan jopi nagai di sini dulu udah berjanji berjanji are bakal mana di sini dulu udah berjanji. Saban tadi ya. Dari Talia Lui bita pula serang jalan jo ayang RT Padang Panjang. Tiba panjang lagu niko kalau tipak di Talia Lui yo tek kadai neman dendangkan sabab bala bitu de iko ibu jorong kami gejanya. Lanjut. Dendang kini oi ibu jorong dang Talia lui samalam ko kabake inyo kasieta dorong baalah denai oi mangatokanyo kabake Talia lui kasieta dorong baalah denai mangatokanyo. Duduk Talia lui onde di nana pandai dangakan denai mandendangkanyo apoko Talia lui kini lah bacarai elok kasarua sotu pulangnya dek denai kini pun ala bacarai ngejorang kampung situ onde agaknya. Up sebentar. Dari Putra Singgalang. Bapasan kabake nyetek kade kalau citu agak agenya kalau semua digali ayo datang pucuk di cinto ulam putibo. Bawalah Talia Lui itu kah saruaso. Sahabat Talia Lui ku ya sedang bobok di batang jambu pulo. Pasan darinya Putra Singgalang. Lanjut. Dana Startup City selamat datang. Biar lantai asa tibo karapet lah kamari. Talia Lui sadang amarando denai kini da oi ampe tigo di kok cocok da pare tongan malam ko alo kito adu garoba kito kok lai samo elok pare tonganyo. Saban tadi je. Dari Dana Startup City pepanjang lagu nekona berjalan surang semalam kini ketompang salam untuk dusanat dan Mbak Samo sungguh pun kita pada lupa kudianan. Lanjut. Biarlah nak hilang orang Padang Panjang rang Padang Panjang pulo kagantinyo jiko Talia Lui lai sabana sayang turunkanlah denai oi samalamku jiko Talia Lui lai sabana sayang tunjukkan bukti dah samalamku. Sabantang. Sakete pasan kabake nyetek kadai jadi luluan kaki sawak niye nyetalia lui dari Padang Panjang kemari yo nak menurunkan etek kadai. Di etek kadai lata sabui kini mangkonya tunggu lamo-lamo jo. Pindahkan mikro kabake nelayan, langkahkan kaki etek kadai turut sampai duduk talia lui. Anta iyo antala indah di tiko denai oi kurang picayo laiko adonyo ya ale tapa mako maturunan denai malamku laiko ado da ale tapa jawe Putra Singgalang samalamku. Rancak Talia Lui nan jawe kamari jan Putra Singgalang pulo ditanyo kok Putra Singgalang indah para lu turun kini basalam de inyo poinan pa
Kok putra singgalang dak terlalu turun kini. Oi kiri dan mangger tak juo. Biadiana kiri tak badendang. Janlah bajai banasaku malamku. Jiko iren bagurau di padang panjang. Sandu piti dek kiri tak laku pulo. Tolong dek kiri kini papanjang. Biasa mantang tak sabui oi namo. Tapu ami abilalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimik cucu. Tapu ami labilalang kupu-kupu. Siang tak ababini bobo ate jambu. Oi nana badendang ganti baganti. Anto dek kiri indah bajawe tanyo. Biasi diana oi tak badendang kini. Umbu aja kami oi samantara. Op adik kocok apa digoyang? Layalah moy sanabulai sabab balabi tu walaupun bang nal nang kamungko tapi ku bisik dari bang kiri. Siapa namu kasih amoy babaco Diana tu sabab bang kiri ndak kenal orang manyo anak dendang dari manyo betu bana pasan darinya bang kiri. Lanjut. Jiko kini kiri mengaku tak kenalnya. Jiko kapatang urang rumahnya. Batari tarang oi ba pulung. Rancak kiri nan manjaweknya. Jale urang lapan bana diananya. Putra singgalang basalaman lajo ambo. Ondi lagu ratu basama. Kere. Dari abang kiri minta kiri. Oh sakit pasan ka pakai nyurani amoy. Beko kecil anak dendang lain beko ya puluh bang kiriko lah punya bini sementara bang kiriko bujangan perjaka ting-ting belum pernah disentuh wanita apalagi punya istri kecilnya. Bapak lah tentang itu. Oh sebentar. Kalau dibaca bang kiri tahulah talian lui sabak kami sekampung sabandera. Apa keceknya jadi percaya pengakuannya tidak ada batua. Limo nya bang kecek 6 dutonya. Ampe sama je sebagian anak dendang. Setiap ditanya ampe 3. Bete pula bang kiri ditanya bujangan. Nyatu anak bininya ada keceknya. Ba aku ndak kacu itu pengakuan dari talian lui. Nak tahu banalah tapi ba Allah mengatakan nak talian lui ko calon mintuo di abang kiri anaknya kan nyagen ka bake bang kiri tapi di pagurang kami sama gadang saja keceknya. Lanjut. Kalau balik gue yang sakandang go. Dia bujangan dia babini dilap ya kurang surang. Aku diluruskan sakitik sebab kalau lain kata-kata lain artinya bukan calon mintuo di abang kiri tapi yulah mintuo nyobana Allah bajadinya jana talian lui. Jadi jangan percaya kalau mengaku bang kiri kau pakai anak dendang nyobu jangan itu bohong pasal darinya talian lui. Lanjut. Cie eminantu mintuo kindi samu bagurau kindi disiko. Raja putra singgale sajunan babini diiren kan abalaki pulong abia dicari gae nana babini rancak dia dugae garoba kito ayam ketilah makan kanyang di sawah tupo atan lambe talia lui manyilau ambo di mahati indah tabedu ku darang cikar yang anak tumpayan no sajo adi mahati iren indah tabedu
indah ica anak tupai patah pucuknya. Oi nana badendang ganti onde kabui malinte lai risiko biya bujang oi biya babini nande iren oi katuju sajo eya empong lado garam sinan juo eya empong tabasu rugi sinan juo eya empong lado garam sinan juo kasih lata dorong biarlah bapunya. Op kiri sebentar DJ. Bapak Sarpulo Putra Singgalang kabakenya tali alui de elok cama serup itu banah kasado untuk awak etik kadai sarwaso na iyo pulo nampak mama si kambaka babungkui pulo bawa pulang jadi mana untuk tali alui kau jangan kasadonya pikian pulo jatah kami pasan darinya Putra Singgalang. Lanjut. Bapak sana den naik katali alui malam ko tantu kana sayang cie candonyo kasaru aso apo kareni candonyo elok la jawe tanyo kamu ko kok samo onde kasaru aso wati caniago kasaru aso pulo tali alui jawe kamu ko jawe latanyo oi samalam ko sarua sonana mano samalam ko denai apo wati caniago nan sarua sonana mano malam ko kiri sebentar dari tali alui katu bajawe gayong basambui sakete pasan kabake nyetek kadai na barinang sebantako walaupun etek kadai na dibawa jangan kadang hati jangan aruk dulu kadipilih salah seorang atau dibawa keduanya untuk sementara waktu biarlah tali alui bobok di batang jambu biarlah bak menantu saja laju anak ambo bulan madu keceknya bang kiri je anak tali alui lanjut berangkat lamati raso tali alui candonyo dia ditolong mai duikannya tiba de kami rang saruaso nana mati idui oi candonyo tiba kami onde orang saruaso nana mati tali alui idui lali Jania ayenyo batang pasaman tapi anak mandi rang mudo udah kok lapeo dari tangan banyak anan bujang oi kagantinya udah kok lapeo dari tangan saoso puso tapang gantinya. Yalah 80 ke lagu niko saketek kita bari baca jam kebanyak kita bari bompe ati gajah samo dilapat itu ngau samo dicaca kita kandak seketek surang nak ratu penangar nak boleh kandak semalam kini iya bak pasangan tadi juga di lagu kita depan tas ada manirip atau kita selang selingi neng kadang kita bawa neng ketek kita angkit pulo nak jadi dopek je puji kabaki kami lah sudah neng manirip kita selang seling dulu je kandak dan patas dari Bang Dodi Sultan Batuah Kabuk Malinti Agam Bukit Tinggi patas Rp50.000 je lagu peragaan beliau masih adakah cintamu Rani naik Rani pertama di lagu Neko sampaikan bana kagunjainya baru tikam dek lain-lain